Tono lamsogo chini jorani so ngeseng tini paisok baikha bisram konjo bai khobjak chikon chora parawo ngeseng yang chini ganawo nokna narok chini darano khoroksa ngeseng bini sini mungrok jeng nalayan truk truk nge yang narok nokna o je wa tongmani yang khajak badap obong ke bo orolai soi himani rom romoi ngeseng tabuk dara bai kisa singna len bini sini mungrok darani sini mungrok Babula Deborma. Babula Deborma. Nge jenini tabuk sori rok tamung mani da. Ako klai mani hoti nani bahani mi me ango. Kelai mani. Nge au je kikrogo oci op sani hoti no marke sir kusuri dong. O sir kusuri no ang tabuk deheri ok so ngi dong ta. Nge tabuk jenini kesha tabuk ekdum hamia sarbo soromui tongkha. Geneng puila daktar rok thangporoke borok tam sanono. Kesani tik brok saya emne. Saya. Aulo dressing khalaki ano ko hamon ne hani bro abu ni himi brok kairo. Powder ro horo ke silent boti ro horo ko sujang nai ro ta. Nge abu ni pore 4 বছর tabu to kai thang age 2000 বছর bang mane abo 2020 অক্টোবর 4 তারিখ কলাই মানে nge tabu 4 বছর 1 মাস kai tongkhata nge tabu jenini or chori hamia to ekdum kotormano himano tongui maya chai maya ri kani maya ri chumui maya ge tabuk nung tamok lukurok no tamok kokro do kunu kosaram sung pokke abo haise ane ojek kesa hamko ang himi manai anga saklayo o ane ojek kesa no hamri manai omo ang bai kisa juga jong kang cha ko ta lukurong ang abun koyo jenini ok saje hamri manai no ge nung bai kerengani ge bo number ko kerengnai borok ko abo to number duan dono nge jeng screen number nai narok ajaga kerengdi bo bai nge abong ke bisram konjo chikon sora parana or kaisa baptist as de tamnem tongo mothani nge o jaga no je darani nok o jaga girja bai gana sasano nge khakchangma motha girja tongo jaga nge narok yang ti phaikan ke bisram konjo ni phaikan ke yagara sati khapkan ke no o jaga darabai kereng manai nge obono koinai ang lukurong no je nugui tongnai rok je sinai rok je tabuk chini tibra hasteni kebang ma daktar kereng tongo nya ka kebang ma bona jibok nai rok tongo borong na angobon koinai norok nono nugui tongkhangke nya ka boni khairok bini je ko sano nugui khairogui tongkhangke o number kerengdi jeng screen re nai ke daraba jeng last te gise kok sawono dara je tabuk nini o sori imi tongmani nono bahai ke saborok chaliton asu kos tongi tongmani ani besama sa tongo bono raba dog lai chari kanta ge jenini tabuk cherai ke kuno school ogodo poritong ma pori liya ta ma por liya o ge nini cherai ke khoro buse selama sa beri masa selama sa ge tabuk nono nini sajla omai keno kosto nini je kosto no nugui school ma thangliya ma por liya samung khlai chari ma tongkatana ge tabuk jeng darani je yang ke sarangno jeng phunugui rwano genarok nai tonglei phari gena yang nukna darani je norok ke sarok yobono naine di ko belai no wana ma singcha mangpili obo je hamri manai je chuni kok dug number be kerengdi ko je bithi ingya khaba doctor je sininai rok naine di ko belai kho wana ma singcha tipra hastewo hayo chini tipra sarok masaya manunya bemar bai keluk jagoi tong tabuk bu ge tini yang chini dara nukna trik trik omaki himi tongo bo tongnani chanani belai ni problem bini omo chehar nukna borok bo o jagano je bini leptin ok haimani je bini nam nai bini leptin nun mano o jagano ge o jagano bo nogor ogot langai makhiwo ge batai maya himi maya belai ni kosto je ge yang naro nukna chini dara no khoroksa bini tabuk belai ni sori hamiyangai tongo ke bini sori problem mani ke obono je bini agi thangnai salkise sikang je boklai dukumanai bini ke sangmani tabuk ekdom ke sahamyangai tongkha ge bo kwbangma doctor o thangai naijaka kwbangma bonaji thejaka haipano bini ok sano bo tabugo hamrei mayakho nei jengno saharma bai engke jeng tini darani no khungo jeng phainok phaika bini o sori belaino wanama singcha mangphili hinmano yakaba belaino kirma singcha mangphili hinmano chini dara takhu khorokcha bo belaino kosto
chanani thik mote masaya tongai maya kamslui chumaya kosto ri chumaya ge chung obhaino nukhangge chung tini belaino khairok kangge je bini kwsano nugui tongnai rok bobai kitsa kwrwngdi je hamri manai rok doctor phanangthung kebo osai phanangthung bonaji phanangthung kebo nini tam nai phola kathar phanangthung je kwrwng manai je hamri manai rok kwrwngdi ge darani sinimung kisa nawana ang darani simung kisar gari babula debarma obo bok kamiwo chikon sora bisramgonjo chikon saklai bisramgonjo na ge jenini sori hamiangmani tamo bahai sagari ang to mo samung tangthani kalai no ang haing mani ke ok kasa kisang ma sai abo kopte ingine kasa toroi torban pore ko hospital thangka tulo dressing khalaka doctor naikha hamri malaya ta hamri meya ge omo haike jenini kasangmani koi bosor ongkhana 4 বছর 1 মাস কাই 4 বছর 1 মাস ge nung omote haike mang ma tongtana ko mai bo khose chemia mai khose chemia ri bu kani mia ge je nung 4 বছর nini kebo o jaga nini cherai khorok busuk rotong cherai ba mang nai ta magnai ge chung khana pai mane o jaga cherai khorok cha ma poriliya nei khana mane abke busuk jrati kubida okara ba pori malia ta okara pori malia na ke obo tabuk je chikon sora para na bisramgonjo ke jenini chajla song tabuk kosto khenono chari ma tongda na